E episodio aki di Ruta p'e Final 2026 ta presenta pa Caribbean Mercantile Bank, unda bo por ricibi e miho interesnan den fiansa, seguro y mas. Ban p'e! Bon bini na Ruta p'e Final 2026. Despues di a caba nos shete episodionan di preview e gruponan, ciudadnan y e reglanan nobo na Mundial 2026, Awor ta toka turno pa analisá e partidonan ku a tuma lugá ayera i e partidonan nos dilanti. Tur wikènt ta meskos, kalor i un pisina muchu chikito pa nos tur. Pero imaginá bo mes un lugá unda tur hende por disfrutá huntu, hari i traha rekuerdonan nobo. Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas. Bosnan ta kòrda e chicken nuggets di Taco Bell ku bos a fall in love kuné aña pasá? Awèl surprise surprise! E t'ei bèk! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ku Diablo Ranch sauce, Bell sauce òf jalapeño honey mustard sauce ta available pa tempu limitá. Five-piece nuggets òf ten-piece nuggets pa satisfasé bo taste buds. Crispy Chicken Nuggets, obtenibel na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e Kuido di e motor di bo vehíkulo i pa tur esnan 60 plus tin 20% di deskuento ariba e baterianan AC Delco, Mack i Zahe. Citgo Wayaca. Bon bini bek na Ruta p'e Final 2026. Awor tur kos ta kla pa djadomingo awor despues di e ultimo semifinal ayera entre Inglatera i Argentina. Number uno den e FIFA Rankings a enfrenta number cuatro den e FIFA Rankings. E un cambio den alineacion pa Argentina su 4-4-2 ta Juliano Simeone hungando ariba ala rechts. Pa Inglatera nan a hunga den nan 4-2-3-1 cu cambionan den nan alineacion, Djed Spence hungando como un lateral robes y Morgan Rogers hungando ariba e ala rechts. Anthony Gordon a keda ariba ala robes. I e partido a kuminsá eksaktamente manera lo a spera, ku ámbos sèt di fanátikonan ku tabata bu e himno nashonal di ámbos pais. Despues di solamente tres minüt nos a wak kaba e tono ku Argentina kier a sèt pa e partido aki, ku Enzo Fernandez bayendo tras di Elliot Anderson ku un entrada i ta dale ku su man patras di su kabes. E tipo di gòlpi ku ta ilegal den bòkseo i den MMA pero den futbòl e ta posibel. Lo a spera ku e arbitro lo a sèt e tono su mes dor di duna nan un karchi hel pa un tipo di entrada asina bisando ku absolutamente nò, esaki no ta posibel, pero el a laga esaki bai. I henter e promé mitá a sigui asina, stop start stop start, ku no muchu futbòl wòrdu hungá. Inglatera tabatin dominio di teritorio, pero no tabatin nada muchu pa raportá riba dje. Den e promé mitá tabatin un total di diesnuebe falta kometí ku sero tiro ariba gol. Den segundo mitá a tuma solamente dies minüt pa Inglatera anotá e promé gol di e partido. Anthony Gordon ta risibí un kruse for di Morgan Rogers pa manda Inglatera riba uno sero. I dos minüt despues djesaki ta unda kos a kambia. Argentina a cuminsa tuma control di e partido y Inglatera a cuminsa retira bayendo mas y mas diep den nan man di veld. Despues cu Anthony Gordon a anota e gol aki te na final di e partido Inglatera tabatin solamente 12% posicion di e bala. Esaki pa motibo cu entrenador di Inglatera Thomas Tuchel a instrui su hungadornan pa retira y a abandona medio campo completamente, e parti mas importante di veld. Den di 64 minuut Argentina ta hasi un kambio poniendo atakante Nicolas Gonzalez ariba e ala robes na luga di Leandro Paredes den mediokampo. Inglatera ta hasi un kambio ocho minuut despues poniendo Ezri Konsa un defensa sentral den e alineashon na luga di Anthony Gordon. I esaki ta unda kos a bai robes pa Inglatera. Una bes ku bo ta bai retirá i hunga di kontra-atake bo mester di hungadónan rápido. pa tuma ventaha di e espasio patras di Argentina, espesialmente pasobra nan defensornan no ta lihé. Pero, entrenador Thomas Tuchel a tira e partido afó ku e desishon aki. Argentina a hasi un total di tres kambio den di 72 minüt ku un di kuatro biniendo den di 81 minüt. Inglatera a hasi dos kambio den di 82 minüt na momento ku e idea pa hunga Reece James den mediokampo a frakasá pasobra e hungador a keda leshoná. Un hungador ku konstantemente ta sufri di leshonnan lastimamente i en ves di pone un hungador rápido ariba vèlt, entrenador Thomas Tuchel a manda dos defensor èkstra. Den total Inglatera tabatin seis defensor ariba vèlt den di 82 minüt. I den di 85 minüt, despues di a ripití e mesun hugada atrobe i atrobe, Inglatera no ta siña i Argentina ta anotá e gol di empate por medio di un tiro di distansia di Enzo Fernandez. I shete minüt despues di esaki, Lionel Messi ta manda un kruse den e área penal ku Lautaro Martinez ta anotá pa e gol di viktoria, un gol típiko ingles, pero un gol típiko ingles anotá pa un hungador ku ta sinku pia nuebe, kompará ku e defensor Dan Burn ku ta seis pia shete. Ku e viktoria aki Argentina ta kualifiká pa nan di dos final na mundial konsekutivo. Djis aki rato nos ta bek ku un preview di e final, pero promé k'esei un pregunta di trivia. Esaki ta di dos biaha ku Inglatera ta kai vensí den un semifinal na mundial despues di anotá e promé gol. Kontra ken nan a pèrdè e último biaha ku nan a hunga un semifinal? Djis aki rato nos ta bek ku e kontesta. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. E úniko i outéntiko sport shop aki na Aruba ku surtido grandi i variá di tur artíkulo di deporte. Mundial ta kinan! Pasa buska bo shirt òf jersey di bo tim preferí i drenta vèlt ku mihó sapatonan di futbòl di marka Nike i Puma. Nos ta spera bo na Wilhelminastraat 51, habrí di djaluna pa djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Yama nos na 583 7105. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera Funmiles, vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Cada karchi fuliena ta bo chens pa gana un Toyota Agya binti 26! Hunto cu un aña di seguro completamente gratis di Enya y seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un set di Porsche di Kooiman y 25,000 Fun Miles. No perde bo chens! Cuminsa score awe mes! Pa mas informacion bishita www.funmiles.com. Campaña ta valido te cu 19 di juli. E ta gol of en ta gol? Segun mi e ta gol. Ban cha cu var. Ok, pero ora cu ta trata di bo bista, e decision mester ta cla y sin duda. Optica Leslie ta controla bo bista, ofrece monturanan y glasnan di calidad, bril di solo cu y sin aumento y diferente tipo di contact lens. Var ta konfirmá ku e desishon ta korekto. Asina mes, wak kada pase, gol òf salbashon ku perfekshon. Óptica Leslie na Lloyd G. Smith Boulevard 124 òf yama nos na telefon 582 0844. Gosa di bo weganan di Mundial ku Óptica Leslie. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto òf sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion, bishita e website matisdrinks.com. E contesta na nos pregunta di trivia, Contra ken Inglaterra su corazonnan a wordo kibra delaster ora cu nan a hunga un semifinal cu nan a anota e prome gol di e partido? Esaki tabata kontra Kroasia na Mundial 2018, ora ku Inglatera anota promé pero a pèrdè den tempo èkstra kontra Kroasia 2-1. Promé ku e final di Mundial 2026 djasabra ta wòrdu hungá e partido pa terser lugá entre Inglatera i Fransia pa sinkor di atardi. Nos espektativanan ta pa e partido aki ku ta bai den hopi kambionan den e alineashon, hopi hungadónan ku no a haña chèns di hunga lo hunga e partido aki. E ultimo biaha ku e dos ekiponan ki a enfrentá otro tabata na Mundial 2022 ora ku Fransia gana Inglatera 2-1. Pero histórikamente Fransia gana 4, Inglatera gana 3 i nan a tabla un di nan partidonan. Djadomingo pa tres or di atardi lo e ruta pa final yega su fin entre Spaña i Argentina. Number dos den e FIFA Rankings lo enfrentá number un den e FIFA Rankings. E ultimo biaha e dos ekiponan ki a topa tabata na 2018 den un partido amistoso ku Spaña goleando Argentina seis unu. Histórikamente Argentina a gana Spaña na 1966 dos unu i na 2010 kuatro unu. E dos ekiponan aki tabata di topa otro na e finalísima ku lo tabata e partido entre e ganador di Mundial i e ganador di e Euros, pero e partido aki nunka tuma lugá. Esaki tabata komo konsekuensia di Merka i Israel kuminsando nan guera ku Iran. Paso e partido tabata di wòrdu hungá na Qatar. Spaña a avansá den e torneo aki komo un ehèmpel di perfekshon struktural, dominando mediokampo i demostrando un defensa sólido. Nan ruta pa e final a inkluí ganando den e ronda di dieseis kontra nan bisiñanan Portugal unu sero, den e kuarto final ganando Bélgika dos unu, kaminda ku supstituto Mikel Merino tabata e héroe. Den e semifinal enfrentando un atake super peligroso den Francia ku hopi a konsiderá e favorito, La Furia Roja a demostrá nan klase táktika, dominando Francia ganando nan dos sero. Argentina su ruta p'e final ta uno di kaos, resiliensia i dependiendo ariba magia den e último minuutnan di e partido, manera un bòksdó ku un kachete di hero. Nan ta hunga kompletamente diferente for di e kòntròl keto di Spaña. Argentina su Mundial 2026 ta ta riba abou. Nan a gana tur nan partidonan, pero e kurason di fanatikonan di Argentina a sufri. Den e ronda di 32, nan a sufri batayando fuerte kontra Cabo Verde pa gana nan en tempo extra 3-2. Nan mester a bataya fuertemente atrobe kontra Egipto den e ronda di 16 pa gana nan 3-2 biniendo bek. Den e kuarto final atrobe a rekerí tempo extra e biaha aki pa gana Suiza ku tabata hungando ku 10 hòmber 3-1. I den e semifinal nan a mustra karakter atrobe i nan kachete di hero, perdiendo un sero te na partinan final di e partido pa bini bek pa gana dos uno. Pa tur loke nan falta den kalidat di futbòl pasobra honestamente e partidonan ta desagradabel pa wak, pero nan tin kurashi si i un kachete di hero. Nan ta manera un bòksdó ku ta keda kai kontra e kabuyanan pero ta sigui bin bek. E bataya ta bai ta sumamente interesante entre un ekipo den Spaña ku ta dominá e medio kampo i ta dependé ariba velosidat i kreatividat ariba e alanan kontra e mentalidat di Argentina ku simplemente no ta rindi. Nan forsa mentalidat i kapasidat pa bini bèk den e último minütnan di un partido ta hasi nan peligroso te na final. I apesar ku e kalidat di futbòl no ta eksaktamente suabe riba e wowonan, legendario di Argentina i di Real Madrid, Alfredo Di Stefano mes a bisa, Las finales no se juegan, se ganan. Un gradisimentu speshal na nos partnernan Caribbean Mercantile Bank, Taco Bell, Citgo Wayaca, Mario's Sport Shop, Ling and Sons Food Market, Optica Leslie i Granny Matty's Drinks. Esei ta trese nos na final di e episodio di awe pa Ruta p'e Final 2026. Danki pa join nos riba e episodio aki di e evento deportivo mas grandi di 2026. Nos tin hopi futbòl ainda nos dilanti ku mas episodio planiá pa hiba bo for di e seremonianan di apertura te na e final. Zòrg pa bo no pèrdè niun episodio dor di aboná na Hits 100 FM ariba bo podcast app preferí, skucha nos ariba frekuensia 100.9 òf kanal 443 riba kabel i sigui nos ariba Facebook. Un danki speshal na nos partner prinsipal Caribbean Mercantile Bank, ku ta yuda hasi e show aki posibel. Kòrda apliká pa bo préstamo, hipotek, seguro i mas ku CMB. Huntu nos por logra mas. Mi nòmber ta Kevin Cruz i te e próksimo episodio. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas.